Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, kä jɛ report bi kɔn liŋ nɛmɛ bɛ la update, general update, kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk. Kɛn kɔn wä nhiam, go̱rɛ nɔ ji̱n, bi subscribe kɛ ɣöö bi tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ special report, kä report mɔ bɛ la jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔnɛ. Diɛw jɛ ri̱w nɛn ŋuan ci kɛn ŋa̱c mi naan cɔl la̱a̱t. Tëëkɛ report da̱ŋ rot ci ben. Ba report ɛmɛ la really report jɛn, bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɔwdan ca lat. Colonel Lam Paul Gabriel, ɛn ɣöö, ci kɛn, dec ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. Kɛ tëëkɛ report kac käm ca nööŋ, ni wän ɛ kumɛ. Kiir Mayardit lat kɛn kac jɛn ɣöö ci kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin te ji̱ SPLA-IO thi̱n ci kɛn kɛ käp kɛn ɛmɔni ɛ kac, kɛ jɔwdan ca lat. Gua̱a̱th ɛmɛ, ci Colonel Lam Paul Gabriel kɛ jɛn, report duŋ ko̱r in ci tuɔɔk, pan ɛmɛn walɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, Colonel Lam Paul Gabriel, la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ci kumɛ SPLM-IG, force diɛn kiɛ dec ni kɛn, ci kɛn Pathai, ci kɛn a waŋ pan. Waŋ kɛn pan kɛ cäŋ 27 kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Waŋ kɛn pan gua̱a̱th ni mɔ ca kɛ lɛp waŋ kɛ bikɛ cop rɛc. Ca kɛ pal wec, ca kɛ pal Pathai. Kɛ kɔr kä mëë ci kɛn ŋa̱c ni ɣöö, ci ji̱ SPLA jɛ ŋa̱c ni ɣöö cikɛ cop rɛc ɛmɔ kɛn nɛy ti̱ti̱ ja̱a̱ŋ tin la dec ni SSPDF. Cu dec ni SPLA-IO cu kɛn kɛ cu göl rɛc. Ci SPLA-IO tin te rɛy wec kä Uror cu kɛn kɛ cu ambush. Kɛn ca kɛ defeat, kä ca kɛ defeat, badly. Ɛnɔ, kɛ run waŋ. Kɛn juɔc kɛ kɛ gua̱a̱th cɔal kɛ Pabong. Ci kumɛ SPLA-IO, ci kɛn nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn kɛ näk kɛ rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk. Kä ci kɛn kɛ juɔc dhɔr cɔal kɛ Pakam. Jɔw mɔ ɛ jɛn jɔw in ca kuɛn, Colonel Lam Paul Gabriel kɛ ta̱a̱ dan cɛ lat kɛ jɛ. Ci Colonel Lam Paul Gabriel cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jiök ɛnɔ nɛnɛ tëëkɛ ti cia bi liŋ. Jɛn ɛ disregard the misinformation from SSPDF. Ɛn ɣöö ɛ Yuay ca jɛ kɛp ɛ dec ni, SSPDF, jɛn ɛ kac, jɛn ɛ Yuay is still under the full control of the SPLA-IO. Viva, viva, victory to viva. Kumɛ SPLA-IO ŋotdɛ, jɛn te, kä control duŋ Yuay. Ci Colonel Lam Paul Gabriel cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat, kööb yɛn diaal tekɛ ŋäc kä ko̱r dan cɔɔdɛ la̱a̱t ɛn ɣöö, Yuay te tet kä kumɛ SPLA-IO ɛn tɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam dee ji̱ jiök nɔ ji̱n ku subscribe. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn subscribe kä lar car gua̱a̱th ɛmɔni. Report in liŋ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat, Colonel Lam Paul Gabriel, jɛn luɔtdɛ, jɛn da̱a̱n tuɔɔk. Ala nɛy ti mëë cikɛ cop, gua̱a̱th da̱a̱n cikɛ cop thi̱n, kä jɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ, Yuay kuɔlɛ la some part of it, kɛ bi nɛy ti cakɛ pal wä rɛc, ca yɛ moc kɛ ca yɛ göl rɛc, ca göl rɛc jɔ, ca kɛp nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Nuääri, kɛ jɔwdan ca lat kä ca video ni kiɛn bä ca kɛ share kä online kä social media ti ca nɛn ti jɛ kɛ thi̱n. Ruac kɛn kɛ thok nath. Lat kɛn nɔ kɛn ca nɛy wam kumɛ Kiir Mayardit. Nɛmɛ bɛ la jɛ report nhiam ɛn dee yɛn lar. Kumɛ kɛ Kiir Mayardit kuɛlɛ la wut cɔal kɛ Lu Rɛy Kɔŋ. Cɛ kac ɛn cɔal kac jɛn kac cɛ jɛ lat ɛ jɔc, kä social media. Lar jɛn ɣöö ci kɛn, Yuay ci kɛn kɛp. Nɔmɔ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Ala Lu Rɛy Kɔŋ tëëkɛ thur ni jɛ share. Kɛn thur ɔ tɔ̱ kɛ thur ni ca na cakɛ nɛn thi̱n ti mɔc kɛ kuän. Ca jiök ɛn ɣöö kɛn thur ni ti kɛ thur ni ka̱n kɛ pan dhɔr cɔal kɛ Pɔk Tap. Ɛ jɛn gua̱dan lua̱k kɛ nɛy ti kɔn thi̱n. Ɛn thur min cɛ share lar jɛn ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ Yuay i̱ jɛn front line ɛn walɛ. Nɛmɔ misleading kä fake information kä kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Nɛy ti ŋuan ci kɛn, share kä social media cikɛ lat ɛn ɣöö mɛn ca lat, nɛy ti kɔn ti la SSPDF ɛ kac kɛɛliw. Mɛ ruac kɔn tɛmɛ kumɛ SPLA-IO tëë kä front, tëë nhiam, kä wekɛ they are advancing. Kɛn run kɛ cäŋ 29 bia lɛ rɔ̱diɛn bia jɛ liŋ, kɛ report ɛn ca nyɔk mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ci tɛth niɛn kiɛ tin ci li̱w, kä ca lat, kumɛ SPLA-IO. Kɛ jɔwdan kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛn ɣöö ci kɛn kɛ kɛp ɛmɛn mɛc. Ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Kɛn ca mɛc ca kɛ kɛp ɛmɛn Thatcher, la thurbilɛ dan la wi̱cdɛ la tëëkä mac ca jɛ kɛp, kä ci kɛn mɛc di̱t kɔ̱kiɛn PKM ci kɛn kɛ kɛp, kä report dan ca lat ɛ kɛn. Kɛn dhɔr cɔal kɛ Pathai ɔ ŋotdɛ, kä control duŋ SPLA-IO. Ci kɛn lat ɛ jɔw mɔ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kɛn lat kɛ jɛ. La kumɛ SSPDF mi ruac kɔnɛ ɛ wa Kawur kɛ wekɛ kä Duk County juɔc kɛ kɛ kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ organize gua̱nh kɛ diaal tin kɔn tin tëë thi̱n. Mi cia liŋ ni ɣöö ɛ tëëkɛ tëë ti ca waŋ ɛ kumɛ SSPDF pal kɛ ni kɛ ɣöö bikɛ rɛy wec. Päl kumɛ SPLA ni kɛ ɣöö bikɛ ben rɛy wec la kumɛ SPLA-IO under Doctor Riek Machar Teny. Ci kɛn kumɛ SSPDF ci kɛn pal rɛy wec kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ ɣöö ŋak thi̱n nɛmɛ tactic la lat kɛ waŋ ko̱r. So thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bia dɔ̱ŋ bi lɔc naath bɛ diɛɛr kɛ jɛ. Mi cia liŋ ni ɣöö ca Pathai ca jɛ kɛp ca kɛp ni jɛ pal ni kɛ wä rɛc cua kulɛ ɣöö nyɔk mi göl kɛ kɛ. Ca riwdiɛn ti ŋuan ca kɛ näk. Ɛnɔ ɛ report ca lat ɛ Lur Rɛy Kɔŋ ɛ kac kɛɛliw kua ji̱ disregard cua jɛ ŋɛth. Nɛmɛ dee lam dan wec kä yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ci la Nuɛri. Ko bia tekɛ ŋäc kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk. Victory to SPLA-IO. Kɛn kɔn wä nhiam, please make sure ji̱n ci subscribe gua̱a̱th mɛni ko bi ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a bɛ. Ko bi kɛ cua mal a liŋ i̱ pɛth. Ban la ruac kɛ kɔr kä lɛr nɛmɛ kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn la̱t kɔn rin kɔn i̱ kɔn ko̱r jathin. Kumɛ SPLA-IO kɛn ca rɛ rialikä cua diɛɛr kɛ kɛ everywhere tekɛ thi̱n, kɛ organized, kä ca rɛ rialikä kä ŋäc kɛn mi daanɛ lät kɛnɛ. Lɛr rɔ diɛn daa la report di yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi di yɛn a liŋ. Dee la ko̱r daanɛ ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛn walɛ ci dee niɛn kɔn la dee ni Kiir Mayardit la dee ni SSPDF ci kɛn a ci kɛn kɛ mak. Cikɛ jiɛn kä Burɛ Biey wä kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army wä kɛn kɛ mak. Nɛ mɔ mi di thi̱n ko̱r mɔ banɛ report banɛ jɛ liŋ yɔ kɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn daanɛ ca lɛ diaal ca kä nööŋ. Banɛ tɛm ruac kɔnɛ wa ko̱r jathin kä jiök kɛ Nuɛr diaal kɔn in te kä Nasir ti la Nuɛr White Army ɛn ɣöö rial a rɔ̱dun kä juɔcɛ kɛ kua juɔc kä Burɛ Biey naŋ kɛnɛ kä Nasir kä wiaa rɛɛr kɛ Nasir. Nɛ mɔ report mi cɔɔdɛ lar nɛ mɔ banɛ full detail banɛ kɛ ŋa̱c jɛ lɛ ɛnɔ kɛ gua̱a̱th in bee. Please kɛ subscribe kä kucä nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ba report kɔ̱kiɛn ba liŋ nɔŋ yɛ gua̱a̱th dan ɛn, cikɛ bɛ rɛc, ko kathin kɛn ŋuan kɔn go̱r dee liŋ. Victory to SPLA-IO, victory to us Nuer people. Ko bi kɔn diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ juɔc jɔk kɛn diaal. Banɛ Jubɛ banɛ jɛ kɛp kä banɛ kuɛɛr ɛmɔ. Cɔal Kiir Mayardit banɛ jɛ joc. Ci kɔn Kiir ci kɔn go̱r kɛ this year 2026 in over to wi̱i̱ kɔam. Cɛ dɛ mɛn cia ŋa̱c ala kumɛ SPLA-IO. Cikɛ Nuɛr kä rɔ̱diɛn ti thi̱n ɔ. Tekɛ thi̱n kɛn ji̱ Equatoria, tekɛ thi̱n kɛn Ja̱a̱ŋ. Nɔ Ja̱a̱ŋ nɛn kɔn ti thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cikɛ ruac. Ruac ni kɛn kɛ social media, but cikɛ ni ko̱r. Nɛr kɔn tɛ̈r ko̱r tämɛ, ci mi liŋ yɛn ɛmɔ. Kä Yuay, kɛnɛ Pathai, kɛn wä diaal kɔ̱kiɛn. Kä Jɔŋlei kɛɛliw, kɛ nɛy ti kɔn la Nuɛri, kɛ nɛy ti kɔn nyiny kɔn kɛ riwdiɛn bä tin mak kɛ Nuɛri, kɛ SPLA-IO, kɛ Nuɛri bä, tin ca kɔk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So, kɛ kui̱c ɛmɔ, victory to us, victory to SPLA-IO, cɛn mɛ nan cia ŋa̱c ɛnɔ, ɛn kumɛ mɛn ci bɛ rɛc, la kumɛ SSPDF, ca kɛ moc kɛ kathara mi di̱i̱t, ca kɛ näk näk mi di̱i̱t, kä ca kɛ kɛ mec ti ŋuan. Ɛn mɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ, mi tëë mi cia liŋ kɛ kui̱ Lur Rɛy Kɔŋ ti diaal lat ɛ kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni, cua kɛ liŋ kä cua kɛ kɛp, lɔcdan a ti gua̱a̱ kɛl, victory dunan Kuoth Nhial luäk kɛ kɔn naŋ kɛ kɔn nhiam. Thilɛ mi nyan Nuɛr, banɛ jɛn situation banɛ jɛ jakä, bɛ la mi gɔaa kä kɔn. Kä Kuoth bɛ luäk kɛ kɔn bä ce̱tkɛ tin kɔn ŋäc kɔnɛ. Ko̱ raan la ji̱ a käm cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, ɛn Kuoth Nhial mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdu la ji̱ a käm cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ce̱tkɛ min go̱r kɛ kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kɛn ɛ diaal dee kɛn kɛ bath rɛy dhuaar Nuɛr ɛmɔ kɛɛliw. Ci Kuoth ɛ bi nhɔkɛ, ɛ jɛn mi la kɔn ɛ win kɛ jɛ mɛ, ɛn walɛ canɛ win. Kɛ yɔk run aŋ banɛ nyɔk mi win kɔn bä. La te mal.